Hilmar, annað ári í röð sem við standa upp sem sigurvegarar, hvernig tilfinningin? Bara, æðisleg, við erum bara búin að vera að æfa nógu mikið fyrir þetta og hard work pays off, þannig að einu minuta bara ég sá þetta bara fyrir mér og þetta var bara eins og þetta að fara Þessi leikur í dag, þetta var rosalega jafnt sérstaklega í fyrir áleik en svo svona í seinni áleik finnst manni að þið sem að gefið aðeins í og skiljið eftir, hvað gerist? Já, við vorum bara smá stress vissum að það væri alveg nóg eftir en kannski heldur sumir að það væri bara lítið eftir en við þurfum bara aðeins og okkur og þá kemur þetta Þú MVP, 30 stig, hvernig metur þín á honum stöðu? Já, bara góð, ég bara reyna að spila minn leik og þá ef ég spila minn leik þá vinnum við þetta alveg léttilega þessi leikur sýndi það bara og leikurinn í gær Þetta tímabilið þér náttúrulega, þú kemur ekki inn í þetta haukalið fyrir um áramótin og þá missið þið hinn Hilmarinn en þið eru samt standið upp sem segur verið annað árið í röð það sé einhver liti erfiðir heldur enn fyrir? Já, það aðeins erfiðar, hann náttúrulega top 1 skorur á sínum aldri þannig að það bara erfitt að vera ekki án hans það þurfa bara að stíga upp og við gerum það og